Curiae la plora. Illa minoratiat Marcus ea pulsa. Quid puer parvam quellam pulsat? Cur Marcum Iulia pulsat? Marcus Iuliam pulsat, quiat Iulia cantat. O Iulia, mea parva filia, Marcus puer prous non es, Marcus puer in prous es. Iulia quella prova es. Ubi et Iulius? Cur Iulius not venit? Mater dormit. Mater non tese, sed me interroga. Pueri. Ubi et Iulius? Pater non hic es, sed Marcus hic es. Pater, pater! Pater, pater non venit, pater dormit, necit te laudit. Super! Ha ha ha!